Am Hibléck op d'Gemengewalen den 9 Oktober 2011, hei en Interview mam Buergermeeschter vun Fluessweiler. D'Awunnerzuel vun der Gemeng Fluessweiler ass an de leschte Joeren immens an d'Luucht gaangen. Setzt Dir dann och weiderhin drop, dass nei Leit an d'Gemeng kommen? Jo, mir hunn eng ganz Rei elo och Projete wou mer Bauplazen hunn elo an déi si mer op Wee ze versteeën oder ze verkafen. A mir hunn en terribel grousse Wuesstum hei an der Gemeng. Mir sinn dëst Jar si mer iwwer 1.800 Leit permanent gewiescht, dat heescht 2010 Gewiescht, awer mir sinn elo vun 1.020 un komm. An den nonzeger Jahre ware mer erofgefall bis op 1.020 Awunner. Mir sinn elo permanent iwwer 1.800. Dat huet en Deel vun der Autobunnopfaart huet dat mat sech bruet an datt mer ganz gënschteg leie vun der Stad. Mir si praktesch 10 Minutte bis eng Véierelstonn si mer vun all isen Uertschaften um Kierchbierg oder soss an der Stad. Wéi gesäit et dann a punkto soziale Wunnengsbau aus? Mir hunn op all Uertschaft hu mer Haiser, sief et Paschtéieschhaiser oder al Schoulen, déi ginn engem Revisioun ënnerzogen an déi wäerten den neieschste Stand vun der Technik elo ausgeübt ginn. Ech menge mat Energieerspuernes hei op B Energieplang B wäerte mer déi auskréien. Do sinn d'Pläng am Gaang ausgefouert ze ginn an da ginn déi duerchgezuche wat ech mengen 12 bis 14 sozial Wunnengen hei an der Gemeng Fluessweller entstinn. D'Muselgemenge profitéiere jo immens vun den Touristen, déi an d'Géigend kommen. D'Gemeng Fluessweiler läit zwar net direkt un der Musel, mee ënnerhuelt Dir trotzdeem eppes am Beräich Tourismus? Am Punkto Tourismus, dat steet nach alles an de Kannerschong, mee mir sinn emol Member ginn elo am ONT a mir elo kucke fir do no an no och ze investéieren a matzeschaffen. Mir sinn elo Member och beim Vëlo lei op der Musel an do, dat wéi gesot, dat ass nach an de Kannerschong, mee dat leeft awer lues a lues un a mir wäerten do kucken, fir datt is Betriber och kënnen en Notzen doraus hunn. Et geet jo fir Betriber oder is Leit en Notzen dodraus ze hunn, is Restaurant, dee mer hunn, an och nach aner kleng Wënzerbetriber, déi do kënne vu profitéieren. Dat heescht, fir a Promenaden, a Rallye pédestre, a Mountainbike-Pisten, datt mer déi do kënne mat abannen. Mir hunn an de Plang erausginn, dee mer opgestallt hunn, elo wou déi Weeër hi verlafen, an ech mengen, dat hat e grousse Succès an et gesäit een, datt ëmmer méi Leit hei an éiser Gemeng spadséiere ginn. Dir investéiert dëst Joer awer virun allem och an d'Schoul an d'Educatioun. Wat ass genee do virgesinn? Jo, mir hunn e ganz grousse Projet, deen ass zu Dräibuer an Zesummenaarbecht mat der Gemeng Wuermeldeng an dem Syndikat, dat ass de Bilek. An do si mer op Wee, e grousse Projet ze realiséiere vun iwwer 15 Milliounen Euro a verschidden Etappen, wou elo d'nächst Jar, 2012, wäert d'Maison Relais komplett fäerdeg sinn. Et ass esou, datt mer eng provisoresch Maison Relais elo hunn, déi mer an dëser Legislaturperiod opgeriit hunn, an datt mer elo mam Neibau da fäerdeg sinn. An dat ass dann, wéi gesot, d'Maison Relais mat neier Schoulsäll derbäi. Huet d'Gemeng Fluessweiler och wëlles an d'Waasserversuergung ze investéieren? Selbstverständlech. Duerfir si mir higaangen a mir hunn elo zwee nei Waasserbasenge mat der Gemeng Wuermer, wéi ech scho gesot hunn, opgeriit. Déi sinn zum Deel fäerdeg. Mir hunn nei Wasserleitunge geluet, op nei Héichpunkte sinn déi komm. An elo do si mer op Wee fir lei zu Fluessweller och a Planung en neie Waasserbaseng elo lei opzeriiten, wou mer de Standuert hunn, an d'Pläng sinn esouwäit fäerdeg fir op den Instanzewee ze goen, an déi ginn och an der nächster Legislaturperiod gëtt deen ugekéiert, wann net schonn dëst Jar. Wa mer mat de Genehmigunge virukommen, da geet dat och, an da si mer um modernste Stand vun der Technik wat d'Waasser ubelaangt. An op där anerer Säit kucke mer fir dat zweet Standbein ze kréien, dat sinn, mir hunn dräi Quellen, fir déi dann no an no ze sanéieren an och kënnen erëm mat an de Réseau. Réseau mat anzebauen. Well et ass net gutt, wann een nëmmen ee Standuert huet, wann de Sidéré, dat ass de Fournisseur vun isem Waasser, Sidéré, deen elo d'Waasser hei am Oste liwwert, an datt mer do kënnen och mat ise eege Quelle kënnen nach domat schaffen. Wéi stitt Dir dann zum Thema Gemengefusiounen? Jo, mir stinn äusserst positiv dozou. Mir hei an der Gemeng Fluessweller, dat huet de ganze Gemengerot och eestëmmeg festgehalen, fir ze kucke fir eng méi grouss regional Gemeng ze kréien, dat heescht fir kënne mat Gréiwemaacher, wat eng Stad ass, zesummen ze schaffen an och mat spéider eng Fusioun soll virgesinn. An domadder sti mir net eleng do, mir stinn do och mat der Gemeng Wuermer, wou mir is an x Reunioune schonn zesumme geschwat hunn, fir kënnen gemeinsam op Maacher ze zéien. Sidd Dir bei den nächste Gemengewalen nees mat derbäi? Jo, selbstverständlech. Wann de Bierger nach wëllt a mech stëmmt, da sinn ech rëm hei.